2026. Woo! Croeso, mae o'n lyflu dod at ein gilydd unwaith eto i ddathlu'r atgyfodiad efo'n gilydd yn dydy. Mae o'n braf. So os ydych chi'n dod i fewn, mae'n digon o seti i gael, dewch i ffindio set. A mae'n really exciting i ni gychwyn off efo'r amser yma bore yma efo'n gilydd. Ond cyn i ni gael amser i addoli a clywed gan Gwyl sy'n mynd i rhannu efo ni bore yma, dwi jyst eisiau rhoi chydig o'r cyhoeddiadau neu ni gael nhw allan y ffordd fel bod e ddim yn dyfaru ar yr addoliad a bob dim arall. Ond mae hein yn bwysig, so na i mynd trwydden nhw yn sydyn i ni. So, fel ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin, dyma lle mae'r cyhoeddiadau yn mynd i fod. So newch yn siŵr bod chi yn edrych ar y sgrin ac yn gweld beth ydy'r cyhoeddiadau am y diwrnod. Mae'n pethau bwysig iawn, so gnewch nodyn o'r pethau os ydych chi angen cofio rhywbeth. A hefyd, gnewch yn siŵr bod chi yn rhan o'r WhatsApp grŵp Llanw hefyd. Dyna lle mae lot o pethau yn cael eu rhannu yn ystod y diwrnod hefyd. So, dwi'n meddwl ella bod yna QR code o gwmpas ella ar y sgrin i chi gallu ymuno os ydych chi ddim yn rhan o'r WhatsApp grŵp. Yn ymarferol, os oes yna tân, os mae'r larm yn mynd off. So mae yna drysau tân yn fama i ddefnyddio. Ag wedyn, so mae yna un tu ôl y llwyfan, a wedyn, dyna fo, dyna lle mae'r exit tân, dwi'n meddwl dyna ydi o. A wedyn, so os mae rhywbeth yn digwydd, dyna fo. Hefyd, heddiw yma, prynhawn yma, mae'n diwrnod braf iawn yn dydy, a sdim lle gwell i fod a diwrnod braf na Llangrannog. So heddiw yma, mae yna taith cerdded yn digwydd prynhawn yma. So os ydych chi eisiau bod yn rhan o hynny, please gwneud yn siŵr bod chi yn cyfrestru yn y derbynfa i fod yn rhan o'r taith cerdded. Bydd hwnna yn gwych. Wedyn, prynhawn yma, mae yna seminar am 4:00 yn edrych ar cadw'r cariad gyntaf. So mae hynna am 4:00 os ydych chi eisiau mynd i hynny. A wedyn heno yma, dyn ni'n dod at ein gilydd ar gyfer y dathliad nos, lle bydd ein ffrind Simeon Baker yn rhannu efo ni. Hefyd, i rai ohonych chi efo plant, cofiwch nôl nhw ar ôl yr oedfa o'r gwaith plant. Mae hynny yn bwysig iawn. So gnewch hynny ar ôl yr oedfa. Hefyd, un peth bwysig arall gennau ydy sôn am y gwynedogaeth gweddi sydd gyda ni yn y cefn. Mae gyda ni tîm gwych yn fyna sydd yn barod i weddio gyda chi os oes unrhyw beth dych chi eisiau gweddi dros, neu os dych chi jyst eisiau rhywun i cytuno efo chi mewn gweddi. Unrhyw beth bach, unrhyw beth mawr, rhywbeth sydd wedi codi o beth bynnag sy'n cael ei ddweud o'r ffrynt. Please, newch y gorau ohono fo. Bydd na tîm yna ar diwedd bob oedfa i chi gallu mynd a gweddio. So please, newch y gorau o hynny. Dyn ni'n falch iawn i gael y tîm yna. So, dyna di'r cyhoeddiadau, dwi'n meddwl. So, cyn bod fi yn gwahodd y band i fyny, gadewch i ni jyst gweddio a cyflwyno ein hunan ar oedfa i Dduw. O Dduw Tad, dyn ni'n diolch i ti am y bore newydd yma. A dyn ni'n diolch i ti am y cyfle sydd gynnon ni i ddod ata ti, i troi'n llygaid a'n colonna ni ata ti, ac i godi dy enw di yn uchel. A felly arglwydd, dyn ni jyst eisiau gwneud lle i ti bore yma. A gofyn bydde di ysbryd glân ar waith yn ein plith ni, ac yn symud ac yn gweithio, ac yn gwneud yr hyn ti eisiau gwneud yn ein plith ni y bore yma. Dyn ni'n gofyn hyn oll yn denw di. Amen. Felly croesi'r band dod i arwain ni. Bore da, Llanw. Dyma mae eisiau bach fwy am ateb, does? Bore da, Llanw. Da iawn, da iawn. Da chi gyd yn iawn? A chi gysgu yn y bunks na neithiwr? Ac enjoyo? Da iawn, da iawn. Wel, mae o'n hyfryd cael bod yma gyda'n gilydd bore yma. Ac edrych ymlaen i glywed Gwyl yn rhannu gyda ni mewn chydig bach. You're in for a treat, os ydych chi heb clywed Gwyl cynt.
A mae Gwyl yn mynd i mod yn cyfeirio at darlleniad yn datguddiad, ond hefyd o Colosiaid 1. Oherwydd ein thema ni bore yma ydi Iesu y cyntaf. Ac wrth i fi ddarllen yr adnodau yma wythnos yma, mae'r darn mor gyfoethog, ond dwi eisiau jyst darllen adnod 18 i chi o Colosiaid 1, adnod 18. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntafynedig o blith y meirw, ei fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Ef ydyw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntafynedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. A pa ffordd gwell i ni gicio bore cyntaf Llanw off yn dweud, da ni eisiau Iesu fod y gyntaf ym mhob peth. Eisiau fo fod y gyntaf yma'n Llanw wythnos yma. Da ni eisiau fo fod y gyntaf yn ein bywydau ni. Da ni eisiau fo fod y gyntaf yn yr eglwys. Mae'r NIV yn rhoi o fel that in all things he may have the supremacy. Chos does na neb fel y fo, nag oes. A da ni hefo'r fraint, a mae o'n fraint cael dod at ein gilydd dydy, i godi'n llygaid, i godi'n calonnau, a codi'n lleisiau i'r un sef y cyntaf. Mi fydd o'r cyntaf a'r olaf. A da ni yma i waddolio heddiw. So os da chi'n gyfforddus ac yn gallu gwneud, gewch chi sefyll ar eich traed. A jyst eiliad bach. Wrach yn y tywelwch ydy Sian chwarae, jyst i ni cael y priority na nôl yn iawn. Mae yna beth eraill sy'n pwyso fewn yn does. Peth eraill yn dwyn ein sylw ni. Gan i jyst ddeud i Iesu bore yma, dwi eisiau ti fod yn gyntaf. Dwi'n rhoi y lle cyntaf yna i ti. Gan i jyst wneud hynny efo'n gilydd.
sy'n sanctaidd, ti ddilyn sy'n deilwng byw, anfon dan i lawr. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llamsydled, amdano ti yna. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti ddilyn sy'n deilwng byw,
Diolch i Owain a'r band am harwain ni. Mae'n munud mae Gwyl yn mynd i ddod i rhannu efo ni. Dyn ni'n edrych ymlaen i glywed yr hyn mae Duw wedi rhoi ar ei galon i rhannu efo ni bore cyntaf yn Llanw. Ond cyn bod yn ei hyn y Gwyl, gai wahodd ti fyny a gallwn ni jyst gweddio drosto ti wrth i ti dod ar gair i ni y bore yma. Gret, yn ei weddio. O Dduw Tad, dwi'n diolch i ti am Gwyl, a diolch am ei ffyddlondeb o i ti yn ei fywyd, yn ei gwynedogaeth. Ac arglwydd, dyn ni eisiau gweddio dros fo nawr, neu di eneinio fo yn ffres efo twylliad o dy ysbryd glân, i siarad efo ni, yr hyn ti eisiau rhannu troedd efo arglwydd. Bendithio pob gair mae'n rhannu efo ni arglwydd. A wneud i rhoi clisiau agored a colonnau agored i ni sy'n gwrando hefyd, i glywed ac i derbyn yr hyn ti eisiau wneud yn ein plith ni bore yma. Felly, dyn ni'n bendithio Gwyl a gweddill ein amser ac yn rhoi o fewn i dy ddoelo di. Amen. Diolch. Wel, bore da chi gyd. Mae'n hyfryd gallu bod yma bore yma. Fel dyn ni'n deud, dyn ni'n edrych ar yr adnodau yma yn llyfr datguddiad, paid bod ag ofn. Mae fi yw'r cyntaf a'r olaf a'r un byw. Dwi'n meddwl mae fyny ar y sgrin fan'na. Paid bod ag ofn. Fi yw'r cyntaf a'r olaf a'r un byw. Felly bore yma, dyn ni am edrych ar y cyntaf. Y cyntaf. Dwi'n meddwl faint ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn Artemis 2 a'i daith trwy'r gofod. Dyma'r roced, os ydych chi ddim yn siŵr be dwi'n siarad amdano fo rwan. Y roced sydd wedi mynd am y tro cyntaf, yr pellaf mae pobl erioed wedi bod i ffwrdd o'r ddaear. A mae genau'r stats fan hyn, 252,756 milltir i ffwrdd. Hwna'n weddol pell, dydi? Hwna'n eitha sbel i ffwrdd. Mae'n mynd i gymryd nhw bach yn hirach i ddod adre. A falle bod rhai ohonoch chi wedi cael y fraint a'r pleser o fod y cyntaf yn y ciw brecwast am deimlad special. Ac yn ein stafell ni, mae yna 8 gwely, 4 byncbed, ond dwi'n eitha sicr nath ni bron osod world record am y tro cyntaf 5 yn cysgu mewn un gwely sengl. Felly, tra bod y pethau yma i gyd yn ffantastig ac yn dangos y cyntaf, gweddi fi wrth i bod yn paratoi, ydy bod ni'n cael ein llenwi hefo rhyfeddod o weld ysblander a gogoniant Iesu Grist fel y cyntaf. Iesu Grist fel y cyntaf. A be mae hynny'n olygu i'n bywydau ni. Felly, gadewch i ni ddarllen. Dwi'n meddwl mae'r darlleniad ar y sgrin. Dyn ni wedi darllen o datguddiad, pennod 1, adnod 9 i 19. Felly, os oes gendych chi feibl, croeso chi droi hynny, byddai'n gwybod bod chi ddim yn checio lle mae Artemis 2. Ioan ydw i. Fel chi, dwi'n hefyd yn dioddau. Ond am fod Duw yn teyrnasu, dwi'n dal ati fel gwnaeth Iesu ei hun. Rwy'n wedi cael fy alltutio i Ynys Patmos am gyhoeddi neges Duw a thystiolaethu am Iesu. Roedd hi'n ddisul, a roeddwn i dan ddylanwad yr ysbryd glân. Yn sydyn, clywais lais y tu ôl i mi, fel sŵn utgorn. Dyma ddywedodd. Ysgrifenna be welid i mewn scroll, a'i anfon at y 7 eglwys, sef Ephesus, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardis, Philadelphia a Laodicea. Dyma fi'n troi i edrych pwy oedd yn siarad â mi, a dyma be weles i. 7 gan hwyllbryn aur. Yn ei plith, roedd un oedd yn edrych fel person dynol. Roedd yn gwisgo mantell hir, oedd yn cyrraedd at ei draed, a sash aur wedi rwymo am ei frest. Roedd ganddo lond pen o wallt oedd yn wyn fel glân neu eira, a roedd sbarc
yn ei lygaid fel fflamau o dan. Roedd ei draed yn gloewi fel efydd mewn ffwrnais, a'i lais fel sŵn rheadrau o ddŵr. Yn ei law roedd yn dal 7 seren, a roedd cleddyf miniog yn dod allan o'i geg. Roedd ei wyneb yn disgleirio'n llachar fel yr haul ganol dydd. Pan welais o, dyma fi'n llywyti wrth ei draed. Yna cyffyrddodd fi a'i law a deud wrthai, paid bod ag ofn. Fi di'r cyntaf a'r olaf, yr un byw. Ro'n i wedi marw, ond edrych. Dwi'n fyw am byth bythoedd. Gen i mae allweddi marwolaeth a byd y meirw. Felly, ysgrifenna be rwy ti'n ei weld, sef beth sy'n digwydd nawr, a beth sy'n mynd i ddigwydd yn fuan. So mae Ioan yn ysgrifennu fan hyn datguddiad. Mae o'n gweld yn weledol yr hyn na ellir ei weld. A sgwennu apocalyptaidd yw hon. Dwi'n cofio tro'r cyntaf i fynd fyny Cater Idris, rhain ohonoch chi sella wedi dringo, ac es i fyny ben bore, ac dechrau cerdded, cymryd eitha hir, a just niwl, boban. Ac oedd y niwl yma yn, o'n i methu gweld mwy na cwpl o camau o mlaen i. So ni'n cerdded fyny, tracio, gennau llwybr i fynd fyny, ac ni'n dilyn y map, ac ni'n gwybod lle ni'n mynd, ond o'n i actually methu gweld dim byd. Ond o dro i dro, wrth i fi just cyrraedd rhyw pwynt ar y llwybr, bys ar niwl yn clirio. A bys ni just yn gweld cipolwg, just glans o'r tirwedd o dop y mynydd. A pen gyrhaeddon ni'r mynydd, dyma'r niwl yn clirio, ac o'n i'n gallu gweld be oedd wastad wedi bod yna yr holl amser, ond oedd rwan yn weledol. Pen dyn ni'n darllen am Iesu fel hyn, dyma Iesu fel ag y mae o. Dyma Iesu yn fuddigol. Dyma'r Iesu yn ei holl ysblander. A mae Ioan druan wedi cael y job o trio esbonio hwnna i ni, o trio esbonio be mae Iesu yn edrych fel rwan heddiw. Dyma'r niwl yn clirio. Dyma'r datguddiad yn gwneud yn weledol be allan ni ddim gweld. Felly, bach o cyd-destun fan hyn. Mae Ioan wedi deud i hun bod o'n sgwennu o Ynys Patmos. Mae'n sgwennu hwn tua'r blwyddyn 90 neu 95 oed Crist. A mae Ioan erbyn hyn yn hen ddyn. Ond diom di mynd off i Patmos ar ei holidays, diom di cael flight Jet 2 na'n byd fel yna. Mae'n deud i hun yn dydy. Mae di alltudio am siarad a rhannu am Iesu. Mae o wedi bod yn ddreinen yn rhoi'n yr awdurdodau. A dyn ni'n gwybod oedd carcharorion gwleidyddol yn cael ei danfon i Patmos. Oedd o'n bach o backwater, oedd o'n lle i roi nhw allan o'r ffordd. Oedd o'n hen le sych, oedd o'n ganolfan cloddio tanddearol, oedd o'n lle diwydiannol, trwm, oedd o'n lle poeth, oedd o'n lle unig iawn i Ioan fod. Lle dyn ni o ran ein ffydd bore yma? Ydyn ni mewn man sych? Ydyn ni mewn man unig? Ydyn ni'n teimlo fel dyn ni wedi cael ein shipio off neu gwthio i bellteroedd i fod ar ben ein hunain, yn alltudio i rwle? Ydyn ni'n teimlo dan warched, dan y byd o'n cwmpas? Os mae Ioan yn gwybod be mae hynny fel. A mae Ioan yn deud fan hyn yn trio atgoffa'r eglwys bod o hefyd yn dioddef. Oedd yr eglwys yr adeg yma at the whim o'r ymerawdwr Domitian. Ac mae rhaid i fi sôn am yr hen hanes, achos nes i gael 2 mlynedd yn prifysgol yn studio hen hanes, so dwi'n gofio profi bod y werth rhywbeth yn ydw. 6 hours a week. Anyway, I'm sort of ready. Sorry. Ond oedd Domitian yn ymerawdwr cas. Oedd o'n fwy ofnadwy. Nath o trio lladd i frawd multiple times mwyn fod yn ymerawdwr. Tradd o dal yn fyw, dyma fo'n deud bod rhaid i'r pobl ei addoli o fel Duw. A rwan hyd yn oed i'r Rhufeiniaid, oedd hwn yn rhywbeth od i wneud. Weithiau oedden nhw yn addoli ymerawdwr ar ôl iddo fo farw, ond oedd Domitian yn holi i fod o'n dduw rwan. Dyma fo'n sefydlu
temle, offeiriaid i'w addoli o fel Duw. Pethau eraill nath o, pan nath o rhedeg allan o arian, drwy roi sioeau ymlaen a gemau mawr ymlaen, fe benderfynodd o fynd ar sbri o lladd, boneddigion, neu pobl oedd o ddim yn siŵr oedd yn cytuno gyda fo, felly Iddewon a Cristnogion, gan gymryd eu heiddo nhw. Oedd o just yn ymerawdwr ofnadwy, a pan ddaru fo farw, dyma'r Senedd yn pasio rheol Daminito Memore, di'r mi oedd y tair mlynedd ddim werth o. Fe bynnag di'r rheol, lle mae rhaid nhw gael gwared o bob un llun neu mention neu inscription hefo'i enw fo arno fo. Dyma'r Senedd yn deud, dyn ni'm eisiau cofio fo. Mae'r trauma fod wedi bod o dan neu awdurdod o, dyn ni'm eisiau cofio fo. Nawr i gael gwared ohono fo fel petai o ddim wedi bodoli. Ac yn yr adeg yma, dyma lle mae'r eglwys yn ceisio bodoli. O dan ymerawdwr mor ffius, mor afiach a hyn. Ond Iesu Grist ydy y cyntaf. Iesu Grist ydy y gorau, y mwyaf pwerus, yr un gallwn ni trystio ynddo fo ac edrych arno fo. Felly mae yna 4 pwynt dwi eisiau ni edrych arni hi y bore yma. A'r 4 peth dwi eisiau ni weld yw un, mae Iesu yw y cyntaf o ran pŵer. Y cyntaf mewn pŵer. Does ddim un peth na un person sydd yn fwy pwerus na Iesu Grist. Yn ail, dwi eisiau ni gofio a gweld mae Iesu yw y cyntaf ers y dechrau. Mae Iesu wedi bod erioed, fo yw'r cyntaf ers y dechrau. Yn drydydd, dwi eisiau ni weld mae Iesu yw y cyntaf a felly yw anrhydeddu. Mae o'n heiddi pob anrhydedd, pob clod, pob mawl, pob parch a pob bri. Ac yn ola, dwi eisiau herio ni gyd yma bore yma. Ydy o'n hawlio i le, felly, fel y cyntaf yn ein calonau. Os fo yw'r cyntaf mewn pŵer, y cyntaf ers y dechrau, y cyntaf yw anrhydeddu, a'i fo yw'r cyntaf yn ein calonau. Felly, mae Ioan wedi alltudio. Be mae o'n gwneud? Dyn ni'n gweld yn adnod 10, mae o'n dweud, roedd hi'n ddydd Sul, a roeddwn ni dan ddylanwad yr ysbryd lan. Mae Ioan wedi anfon i ffwr am fod yn Gristion, am gyhoeddi am Iesu, ond mae o'n parhau i wneud be mae Cristnogion wedi bod yn gwneud ers blynyddoedd. Mae o'n addoli Duw mewn ysbryd a gwirionedd. Mae'n cymryd y Saboth, mae o'n ceisio Duw, mae o'n treulio amser yn nghwmni y brenin. Mae o'n dal ati. Dwi ddim yn swnio fel dim byd flashy yna, dim byd gimmicky. Dwi ddim yn deud o fe yna hefo cannoedd y bobl eraill. Dwi ddim yn deud bod o yna hefo set-up amazing o'r band fel sgenni heddiw. Mae jyst yn deud o fo yna, just fo, yn yr ysbryd, yn addoli Duw. Ac wrth iddo fod o dan ddylanwad yr ysbryd, mae Duw yn rhoi y datguddiad yma iddo fo. Dyma yr Iesu, y cyntaf a'r olaf a'r un byw. Mae Ioan jyst yn disgyn mewn swp ar y llawr, yn dydi? O weld Iesu fel ydym mae o. Dwi'n methu handlo fo, mae'n disgyn ar swp, mewn swp ar y llawr. A dyna pryd mae Iesu'n deud y geiriau, paid bod ag ofn. Reit ta, gadewch i ni deifio fewn. Iesu y cyntaf mewn pŵer. Iesu y gorau. Pen dwi'n meddwl am y cyntaf, dwi eisiau chi, maddeuwch i fi am fod mor simplistic fan hyn, ond dwi eisiau chi feddwl am ras, fel 100 metre sprint. A dwi'n siŵr bod ni gyd i gweld ras fel hyn. Ella rei pobl wedi cymryd rhan, ella rei pobl wedi ennill. Na i'm gofyn i chi roi dwylo fyny. Ond dwi eisiau chi ddychmygu ras fan hyn. Mae person sydd yn ennill ras, nhw yw'r gorau, ynde? Maen nhw wedi profi, mae nhw yw'r gorau. Nhw yw'r cyntaf. Nhw yw'r cyntaf o ran bod y gorau. Nhw yw'r cyntaf fod y mwyaf pwerus efallai. A dyma'r agwedd o'r cyntaf dwi eisiau ni edrych arni hi fan hyn. Dyn ni'n gweld Iesu yn ei ogoniant fan hyn. Mae Ioan yn ei ddisgrifio fel y gorau. Dyn ni'n dal yn defnyddio dydan prime fel gair sy'n golygu gorau a cyntaf. Chi'n gwybod, someone is, they're in their prime. Ond hefyd, dyn ni'n golygu fel y gorau. So Amazon Prime, dwi'n cymryd. Dyna pam maen nhw'n trio dweud hynny. Ond dyn ni dal yn cymlethu y gair yma, achos
mae'r cyntaf a'r gorau wedi lincio mor agos. Felly, be mae Ioan yn deud am Iesu y cyntaf? Wel, mae'n deud mae o'n un oedd yn edrych fel person dynol yn adnod 13, neu mab y dyn. Dyma hoff deitl Iesu am ei hun. Mae o'n deitl sy'n dod o proffedoliaethau fel llyfr Daniel, ac yn llyfr Daniel, mae Daniel yn gweld yr un hynafol, sef Duw, yn rhoi pob awdurdod dros yr holl fyd, pob glad, pob iaith, pob mawl a pob anrhydedd i mab y dyn. Felly pwy yw mab y dyn mae Ioan yn weld? Dyma'r un mae'r un hynafol, Duw, wedi rhoi pob awdurdod iddo. Dyma'r un sydd gyda pob awdurdod trwy'r bydysawd i gyd. A wedyn mae'n gwisgo pethau allan sy'n edrych bach yn od i ni. Mantell hir, sash aur. A mae rhaid ni feddwl nôl i'r Hen Testament fan hyn, a'r ffordd yr effeiriaid wedi'w gwisgo. Y mantell hir, dyma'r symbol o'i gyfiawnder o. Mae o'n hollol gyfiawn. Mae o'n hollol bur. Ddim just ati Ben-glin. Na, mae pob rhan ohono fo. Mae wedi gorchuddio mewn cyfiawnder. A mae'n gwisgo sash. Oedd yr effeiriaid yn y Hen Testament yn gwisgo sash, ond ddim un aur. So mae hwn yn un sydd fel offeiriad, ond mae o'n frenhinol. Mae o'n dod ag awdurdod gwahanol. Dyma un sydd hefo aur brenhinol. Mae'n offeiriad a mae o'n frenin. A wedyn i wallt o fel hyn yn wyn fel eira. Ond hang on, achos yn Daniel 7, pan dyn ni'n gweld yr un hynafol yn handio drosodd yr awdurdod i mab y dyn, yr un hynafol sydd efo gwallt gwyn. So, Daniel yn dweud mae'r un hynafol ydy Duw, ond mae Ioan yn dweud fan hyn, mae Iesu hefyd, mab y dyn hefyd efo gwallt gwyn, fo ydy yr un hynafol. Fo ydy Duw ei hun. A mae'r gwallt gwyn yn dangos y doethineb a dealltwriaeth. A wedyn ni lygaid o wedyn. Sbarc fel fflamau o dan. Mae'n gweld popeth. Mae o'n llawn egni, mae o'n ddiflino. A'i draed wedi gloewi fel efydd mewn ffwrnais. Maen nhw mor gadarn. Maen nhw'n solid. Maen nhw wedi cerdded dros marwolaeth, dros pechod, a maen nhw wedi cerdded allan yn bur ar yr ochr arall, yn fuddugol a gloiw. A'i lais o wedyn fel rheadrau dŵr. Dych chi erioed wedi trio cael sgwrs wrth ymyl rheadr? Chos chi'n clywed yn byd. Y fath pŵer, y fath sŵn. Chi methu ignori fo? Chi methu just meddwl bod y llais ddim yna? Mae'n bwerus, mae'n overwhelming. Does dim modd anwybyddu llais yr un yma. A mae'n mynd ymlaen i ddisgrifio yn ei law ei law cryf. Mae o'n dal 7 seren. Rwan ta, maddeuwch i fi, ond dwi wedi cael y numismatics nôl allan eto. So, chi'n cofio'r slaid yma? Y geiniog. Falle bod chi'n cofio y geiniog yma, ond dyma un o'r ceiniogau o adeg yr ymerawdwr Domitian. A sylwch, dyn ni'n gweld fan hyn, babi, hefo 7 seren o'i amgylch o. Ac o gwmpas yr ochr, oedd Domitian wedi mintio'r arian yma yn dweud, dyma llun o'i fab o Flavius Caesar, a mae Domitian yn dweud, dyma mab Duw. Dyna mae wedi stampio rownd yr ochr. Mae wedi stampio fan yna, the divine Caesar, son of Domitian. Mae Ioan yn dweud, na, dim ond un sy'n gallu cyrraedd y ser efo'i law Dim ond un sydd yn bwerus, dim ond un yw mab Duw, a ddim hwndio. Ddim yr un ydych chi'n gweld, y delw ohono fo bob tro ar yr arian, ddim y ddelwedd yna dio, Iesu Grist. Fod i'r arglwydd go iawn, fod i mab Duw go iawn. Ddim yr Flavius Caesar, ddim y Domitian, ddim yr ymerawdwyr, ddim pwerau yr oes. Iesu Grist sydd in charge. A wedyn ydych chi'n sylwi yn adnod 16, cleddyf 2 finiog yn dod allan o'i geg. Dyma ei airo, offeryn cyfiawnder, yn torri o'i neilltu, unrhyw beth sydd ddim yn iawn. Mae ar waith yn ein clonau ni'n dydy.
Pan dyn ni'n darllen ei air o, yn clywed ei air o, yn treiddio yn ddwfn ein calonau ni, yn torri allan beth sydd ddim anen, y pretense, y falseness, y balchder, y fakeness, yr gyfforddusrwydd, ein pretenses ni. Dyma gair Duw arwaith, y cleddyf, dau finiod, fel cyllell surgeon. A wedyn i wyneb o, yn disgleirio, yn llachar, fel yr haul ganol dydd. Ddim yr haul ben bore, pan mae ar ei wana. Ddim yr haul pan mae machlud, yr haul ganol dydd. Ar ei anterth, yn ei mwyaf pwerus. Mae Iesu Grist mor llawn gorgoniant ag ysblander, dwi just methu cadw o'i fewn. Mae o'n licio allan o fo, mae o'n tywynu allan ohono fo, mae o'n disgleirio allan o'i wyneb o. Mae o'n radiatio allan ohono fo, a mae'n dod â cysur, a calondyd, a nerth, a llawenydd, a bywyd. Dyma di Iesu fel ag y mae o. Dyma di Iesu fel ag y mae o heddiw. Dyma'r niwl yn clirio pan dyn ni ar y llwybr yna, yn mynd ar ein trac fyny'r mynydd, ond yn gweld y patches, y glimpses o Iesu yn ei ysblander. Iesu mewn pŵer. Iesu y cyntaf mewn pŵer. A manogaeth i Ioan, pan mae o yn nghanol amser hefo arweinwyr despotic yn mynnu lladd a dwyn, pan mae Cristnogion wedi cael ei gwthio i'r neilltu am siarad a chyhoeddi am Iesu, pan mae'r eglwys dan warchau am beidio addoli cwlt ei oes, a manogaeth i Ioan at y dyna, ac a manogaeth i ni heddiw mewn efallai byd sydd ddim mor anhebyg. Mae Iesu Grist y cyntaf mewn pŵer. Mae o yn ogoneddus. Mae o yn prime. Mae o ar ei orsedd. Yr ail beth yn eisiau ni edrych ar oedd y cyntaf ers y dechrau. Rwan ta, awn ni nôl i'r ras, 100 metres yna. Ddim yn unig ydy'r person sydd wedi ennill probably y gorau, y mwyaf cryf, ond siŵr o fod hefyd, os maen nhw sydd yn ennill, mae yna adeg, sorry, bear with me with this one, mae yna adeg pan maen nhw wedi croesi'r llinell flaen gyntaf. Hynny ydy, maen nhw wedi bodoli yn y space yna cyn neb arall. Hyn y dros mae o'n agos o fe millimetres, ond maen nhw wedi bodoli cyn pawb arall. Ella bod yr ddarlun o ras yn cweit yn gweithio. Dyna dwi'n trio dal ar draws, ydy bod Iesu wedi bodoli ers y dechrau. Fod i'r cyntaf ers y dechrau. Dyna ni'n gweld fan hyn yn Ioan. Mae Ioan yn deud, y gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Ydych chi erioed i hel eich achau teulu? Ydych chi wedi mynd nôl mewn teulu i weld pa mor bell ydych chi'n gallu mynd? Dwi'n gwybod mae dad wedi trio hel achau'n teulu ni, a nath o gael yn stuck dwi'n meddwl mewn 2 mlynedd, achos o pawb renw Roberts neu Mary Jones. So nath o cael yn stuck fan yna, a gallu bod hwnna'n rhywbeth sydd yn hanesyddol i ni fel Cymru hefyd. Allu dyn ni gallu mynd mor bell, a wedyn dyn ni methu mynd dim pellach. Ond mae Marc yn dechrau Efengyl yn dechrau'r Efengyl gyda Ioan Fedyddiwr yn paratoi'r ffordd i weinidogaeth Iesu. Mae Matthew yn cymryd ni nôl ac yn hel achau Iesu yr holl ffordd nôl i Abraham. Mae Luc yn dechrau'r Efengyl hefo Ioan Fedyddiwr yn cael ei, just cyn i Ioan Fedyddiwr cael ei enni, ond mae o actually yn cymryd ni nôl i helachau holl ffordd nôl i adda a Duw. Ond mae Ioan yn neud rhywbeth gwbl wahanol. Achos fan hyn, mae o'n dangos dwyfoldeb Iesu. Dio ddim yn cymryd ni nôl i ddechrau hanes teulu Iesu. Mae o'n cymryd ni nôl i ddechrau hanes full stop. Ac mae'n efelychu'r hanes yn Genesis fan hyn. Wrth i Dduw siarad gyda'i lais a defnyddio ei air, mae'r greadigaeth cyfan yn dod mewn i fodolaeth. Dyma Iesu. Iesu ydy Duw
A Duw ydy Iesu. Ac y gair, dyn ni'n gweld fan hyn, chi'n gweld lle mae'n dweud o dy gyda? Roedd y gair gyda Duw. Y gair groegaidd fan hyn, pros, bydde fo'n gallu golygu fel tuag at. Bod roedd y gair tuag at Duw, a Duw oedd y gair. Ac i fi, dwi'n meddwl mae hwnna'n gwneud lot o synwyr, achos mae Duw yn un sy'n cyfathrebu yn dydy. A os dwi'n cyfathrebu efo rhywun, dwi ddim yn siarad efo Owain a dweud, ai Owain, ti'n iawn? Ti'n iawn? Dwi'n siarad tuag at efo. Mae Duw ers y dechrau a'r gair tuag at ei gilydd. Duw oedd y gair, a roedd Duw o'r dechrau cyntaf un. Felly mae Duw yn dduw sydd yn cyfathrebu. Mae gair Duw yn bwerus. Mae Duw yn creu trwy air. Mae'n dweud trwyddo y creuwyd pob peth sy'n bod. A does dim yn bodoli ond beth greodd e. A mae'r gair yma'n ffynhonnell bywyd a goleuni. So be mae hyn yn ddangos i ni am yr arglwydd dyn ni'n addoli? Doedd dim amser, doedd dim lleoliad ble nad oedd yn bodoli. Mae o wastad wedi bod. Dydw i ddim wedi cael ei greu. Does dim start point iddo fo. Does dim birth date. Dyma Iesu y cyntaf ers y dechrau un. Ac eto, mae o'n fwy na geiriau. Mae Ioan yn mynd ymlaen i ddweud yn Actau 14, daeth y gair yn berson o gig a gwaed. Mae Iesu felly, y tragwyddol, holl bwerus, gair Duw, a felly Duw ei hun, yn gwneud ei hun yn berson. Person real. Mae o'n byw bywyd perffaith. Mae o'n marw ar y groes. Mae o'n atgyfodi yn fyw, wedi trechu'r bedd, pechod y marwolaeth am byth. Mae o'n berson. Un ble oedd modd i binsio fo, cyffwrdd fo, ogle fo, siarad gyda fo, nabod fo. Di Duw ddim just yn theori, na syniad, na ryw pŵer cosmic amhersonol. A dwi ddim chwaith yn distant, dwi ddim yn cadw ni hyd braich i ffwr. Mae o'n siarad, mae o wedi datguddio pwy ydi o. Mae o wedi dod i tabernaclo yn ein plith. Dwi'n meddwl hefyd, weithiau, dyn ni'n gallu anghofio, pwy sy'n dweud hwn? Ioan sy'n dweud hwn. Ioan oedd yn nabod o fel ffrind, Ioan oedd di byw hefo fo, Ioan oedd yn gwybod yn union be oedd Iesu fel. A mae o'n dweud, ie, dyma Duw. Ond mae hyn yn fwy amazing, achos Ioan oedd yn iddew. Oedd yn credu mae dim ond un Duw sydd. Tasa ryw roicwr neu rifeinwr yn dweud, ie, allai bod Iesu Grist yn dduw. Wel, mewn ffordd, ond nhw'n credu mewn whole pantheon o dduwiau, anyway. Ond mae Ioan fel iddew, mae hwn yn hollol radical. He is sticking his neck out on the line yn dweud, dyma Duw, y person yma o gig a gwaed, dyma gair Duw. Mae rhai yn dweud, mae rhai wedi dweud ac yn dal i dweud, bod Iesu methu bod yn dduw. Ella fo'n athro da. Ella fo'n leidydd penny gamp. Ella bod o'n rhyw fath o life guru arbennig. Ella fo'n feddyg, ffantastig, ahead of his time. Ond os nad ydy Iesu yn dduw, dydy Cristnogaeth ddim werth dim byd. Os nad ydy Iesu yn dduw, yna mae o'n honni gallu gwneud rhywbeth sydd ddim yn bosib iddo fo wneud. Achos dim ond Duw sy'n maddau. Dim ond Duw sy'n gallu maddau pechodau. Dim ond Duw sy'n gallu newid calonau. Dim ond Duw sy'n gallu rhoi bywyd newydd. Gwaith Duw ydy rhain i gyd. Ac os nad ydy Iesu yn dduw, mae jyst yn esiampl da i ni ddilyn, yna does dim gobaith i ni sy'n credu. Ond diolch byth, dyma Iesu, y cyntaf ers y dechreuad, yn ei ddwyfoldeb. Iesu, ein Duw. Awn ni nôl wedyn at yr 100 metres, y sprint yna. So yr enillydd ydy'r person gorau, mwyaf pwerus. Yr enillydd ydy'r un sydd yn bodoli, neu yn y space, cyntaf. A'r enillydd hefyd sy'n heiddi pob clod.
A dyn ni dal i wneud hyn ydyn. Mae'r Olympics wedi bod. Mae'r enillydd yn cael podium i sefyll arnyn nhw. Yn yr henfyd, tasach chi wedi ennill, bysach chi'n cael coron o olewydd. Lyflu ynddo. Coron olewydd. Dyn ni dal yn gweld hynny. Fred Perry, os byddwn ni'n gwisgo Fred Perry. Hyfryd. Dyn ni'n gweld yr olewydd ar fan hyn yn de. Ond chi hefyd yn gwybod, ddim just olewydd, bysach chi gallu ennill coron o seleri. Chi'n mynd gweld hwnna, na? Sneb yn dwisgo seleri rwan i ddangos bod nhw'n ben campwr. Little known fact of ancient world. Ond anyway, so ie, bysach chi'n gwisgo ac yn cael y clod a'r anrhydedd a'r mawl am fod y cyntaf. Dyna oedd, fi wedi methu nodiadau, dyna oedd eich hawl chi. A mae Paul wedyn yn deud yn Colosiaid fel hyn. A mae Owain di rhannu, a diolch Owain am rhannu'r adnodau yma. Hwn yw delw'r Duw anweledig. Cyntaf yn edig yr holl greadigaeth mae'n deud yn y BHN yn y Beibl.net. Mae'n dangos yn union sut un ydy'r Duw anweledig. Y mab hynaf wnaeth roi ei hun dros y greadigaeth cyfan. Cafodd popeth ei greu ganddo fo. Popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Popeth sydd i weld a phopeth sy'n anweledig. Y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu a rheoli. Cafodd popeth ei greu ganddo fo i'w anrhydeddio. Roedd yn bodoli o flaen popeth arall, a fo sy'n dal y cwbl gyda'i gilydd. Fo yw'r un sy'n heiddi pob anrhydedd. Mae'n deud yn Actau 16, cafodd popeth ei greu ganddo fo i'w anrhydeddu o. Mae'n dangos i ni yn union sut un ydy'r Duw anweledig. Wel, tasach chi wedi bod yn cerdded y gwmpas Colosau, yr ddinas lle oedd y llythyr yma gan Paul di mynd i, bysa fod wedi bod yn amlwg i chi pwy a be oedd delw y Duw anweledig. A rhywbeth fel hyn bysach chi wedi gweld. Cesar, Caesar. Roedd cerfluniau ohono fo bobman i atgoffa ni, y bobl arferol, normal, pwy oedd ein harglwydd, pwy oedd hefo awdurdod dros ni, pwy oedd yn berchen o'n bywydau ni. Dyma, i rwy'n oedd yn byw yn Colosau'r adeg yma, oedd delw y Duw anweledig. Dyma oedden nhw'n weld ar ei ceiniocau mewn cerfluniau. Mae Paul yn dweud fan hyn, ddim awdurdod y byd yma, ddim y pobl yma yw'r arglwyddiau go iawn. Di'r Cesar yma yn neb. Mae pob peth dyn ni'n gweld a ddim yn gweld wedi greu i anwydeddu pwy? Iesu. Does ddim un rhan o'r cosmos cyfan ble nad ydy o wedi greu a ble nad ydy o wedi greu ei fwyn. Fod yw'r un sy'n heiddi pob anrhydedd a pob mawl. Mae cyflawnder Duw i weld a'i brofi a'i ddeall yn Iesu Grist. Mae popeth wedi greu ei fwyn o. Actually, os dyn ni'n meddwl am hyn am funud, so popeth wedi greu ei fwyn o. Dwi'n meddwl am popeth yn y stafell yma, popeth tu allan, yr olygfa anhygoel, y môr yn erbyn y creigiau, y bryniau a'r mynyddoedd, y tirlun dyn ni'n gweld o Gogledd Cymru yn stretcho draws, yr haul, y planedau, y byd, y bydysawd, hyd yn oed Artemis 2, 257,000 miles away. Mae'r pethau yma i gyd ei fwyn o. A wedyn, yr holl bethau dyn ni ddim yn gweld. Pob atom, pob molecule, pob... dyma lle dwi'n dangos fe anwybodaeth. Radio wave, pob pethau dyn ni ddim yn gweld, a pethau gwyddonol, a pethau anhygoel. Gyd wedi greu ganddo fo i'w anrhydeddu o. A wedyn pob grym, pob pŵer sy'n llywodraethu, pob llywodraeth glad, pob cyngor sir, pob unigolyn mewn grym, ond hefyd anylion a pwerau na fedrwn ni ddechrau dychmygu neu weld y cyfan dan ei bŵer sofran o. A manogaeth i Ioan, a'r Patmos, ynys pell o bobman, a manogaeth a her i ni heddiw. Mae popeth anrhydedd i Iesu. Popeth yn ein bywydau ysbrydol a'n bywydau corfforol. Mae Iesu i'w anrhydeddu yn y presennol,
yn y dyfodol, yn ein bywyd teulu, yn ein bywyd eglwys, yn y swyddfa, yn ein hamdden, yn y stafell wely, yn y gegin, yn y dafarn, ar y cae pêl-droed, yn y ddinas, yn y wlad, yn yr ysgol, yn y lle gwaith, mewn dyrchafiad, mewn ymddeoliad, gyda'n arian, gyda'n amser, ar ddiwrnod da, ar ddiwrnod drwg, yn ein bywyd priodasol, mewn bywyd senol, gyda'n anadl cyntaf a'n anadl olaf, does ddim un rhan o'n bywydau ni nad o'r cosmos i gyd sydd ddim yn bodoli mwyn Iesu Grist y brenin. Does dim un rhan o'r Gymru ble dio ddim wedi cael ei greu a mae Iesu yn frenin. Does ddim un calon ble nad ydy Iesu yn medru hawlio a dweud mae fo sydd frenin. Mae hwnna'n amazing, right? Mae hwnna'n anhygoel. A weithiau, dyn ni'n neud Iesu'n rhy fach. Dyn ni'n neud Iesu mor fach. A'r broblem efo wneud Iesu'n fach ydy os nad ydy o'n ddigonol, nawn ni trio llenwi y bwlch hefo rhywbeth arall, neu hefo rhywun arall. Ond mae Iesu yn ddigon. Mae Iesu, mae cyflawnder nefoedd i gyd ynddo fo. Mae Caiper, diwynydd a gleidydd o'r Iseldiroedd, nath o ddeud yn y 19fed ganrif yr dyfyniad yma, there is not a square inch in the whole domain of our human existence over which Christ, who is sovereign over all, does not cry, mine. Mae pob peth yn berchen i Iesu. A ddim yn unig ydy'r cwpl i anrhydeddu Iesu, ond Iesu oedd yn bodoli o flaen popeth arall sy'n dal y cwpl gyda'i gilydd. Mae popeth yn dal i fod oherwydd Iesu. Dyn ni dal i anadlu heddiw oherwydd Iesu. Mae'r ddaear yn dal i droi oherwydd Iesu. A mae pobl yn deud, ta fe, di Iesu jyst ddim yn berthnasol i fi? Wyt ti'n rhan o'r greadigaeth? Wyt ti wedi dy greu? Oes gen ti anadl yn dy gorff? Ti wedi dy greu gan, ti'n cael dy gynnal trwy, a mae dy fywyd di i fwyn o. Mae Iesu'n berthnasol i ni gyd, pob amser, pob tro, pob lle. A wedyn ni gloi, dyn ni di edrych, zoom out ar Iesu mewn anrhydedd a gogoniant a mawl. A mae rhaid gofyn y cwestiwn wedyn yn does? Ydyn ni'n gadael ac yn gwahodd i Iesu yr un yma sydd y cyntaf mewn pŵer, y cyntaf ers y dechrau, ac y cyntaf mewn anrhydedd. Ydyn ni'n gadael i fod y cyntaf yn ein calonau ni? Mae Ioan yn llewygu wrth traed Iesu, o weld o fel hyn. A be di ymateb Iesu? Mae o'n estyn i freichu allan. Mae'n ei gyffwrdd o efo'i law dde. A mae Iesu'n neud yr un peth at ni bore yma. Weithiau dyn ni'n gweld Iesu fel rhyw athro yn twtian, neu rhywun sy'n meddwl, diar, mi beth ti wedi gwneud tro yma? Mae Iesu yn estyn ei freichiau allan at ni llawn cariad. Dyna'i wahoddiad. Dyna'i wahoddiad i ni, a dal i fod yr un fath ag i Pedr. Felly, be dyn ni'n ofni? Be dyn ni'n ofni? Oedd Cameron a'r criw neithiwr di gofyn i ni sgwennu i lawr, rei yn hofnau yn do. Yn ni'n sgwennu nhw lawr, a di roi nhw a dod â nhw at y groes fan hyn. A dwi eisiau chi feddwl am y pethau na sy'n yn eich ofni chi. Be sy'n ofni chi? Be sy'n dal chi nôl? Achos yng ngoleuni Iesu y cyntaf. Iesu'r un dyn ni wedi gweld fel oedd Ioan yn disgrifio. Iesu'r un fel y nechrau, y fenyl Ioan, a fel yr adnodau yn Colosiaid. O weld Iesu efo'r fath pŵer a gogoniant. Pa un o'ch ofnau chi a'n ofnau i sy'n fwy na Iesu? Dim un. Pa un o'ch ofnau chi a'n ofnau i dydy Iesu methu delio hefo? Dim un. Iesu yw y cyntaf. Hyd yn oed wrth edrych ar y byd, a'r llanast, a'r rhyfeloedd, a'r dinistyr, a'r lladd, a'r trais.
Mae Iesu yn fwy na hwnna i gyd am obaith, am annogaeth i ni heddiw. Ond Iesu ddim just yn gofyn am ein hofnau ni chwaith. Mae o eisiau ac yn heiddi ac yn hawlio ein calonau ni a'n bywydau ni gyd. Mae o eisiau ein hofnau ni ac ein dyheadau ni. Mae eisiau ein gweithio ni a'n gorau ni. Mae o'n gwahodd ni ato ei hun yn llawn. Ella bod ni ofyn, surely byddai Iesu ddim eisiau fi. Ella bod ni'n ofni, wel, byddai Iesu methu delio hefo ngorffennol i. Neu ella bod ni ofni be mae pobl eraill yn meddwl. Ella bod ni'n ofni byddai'n bywyd i'n edrych yn wahanol iawn tas y fi'n dilyn Iesu yn y ffordd yna. Ella bod ni ofyn methu. Ond edrychwch ar Iesu. Pa un o'ch ofnau chi ydy o methu taclo? Pa un o'ch ofnau chi sy'n rhy fawr i'n harglwydd Iesu Grist? Mae o wedi dangos ei gariad ato ni ar groes yn do. Ei gariad rhyfeddol yn cymryd y cosb am ein beiau ni arno fo'i hun ac yn rhoi ei gyfiawnder, a'i faddeuant, a'i gariad, a'i ras i ni. Wrth i mi baratoi, o'n i'n methu helpu'n meddwl am un arall sy'n dod o flaen Iesu a sy'n penlinio i flaen o, ond sy'n gadael yn siomedig. Mae Marc fan hyn, yn Marc 10, yn deud hanes dyn ifanc cyfoethog sy'n dod o flaen Iesu, a mae'n deud, athro da, beth sy'n rhaid i mi ei wneud mwyn cael bywyd trygwyddol? Be dwi angen wneud? Come on, Ron. Dwi'n fwy da, dwi'n fwy llwyddiannus. Be dwi angen gwneud? Mae Iesu'n deud, wel, paid llofruddio, paid godinebu, paid dwyn, paid rhoi tystiolaeth ffals, paid twyllo, gofala am dy dad a dy fam. Textbook, ynddo? Dyma rai o'r 10 gorchmynion. A mae'r boi ma'n ateb, athro, dwi wedi cadw'r rheol yma ers o'n i'n blentyn ifanc. Sorted. Yeah, done that. Completed. Got the set. Dyna mae'r boi yn deud. Dwi wedi wneud hwn. Dwi wedi gwneud y pethau yma i gyd. Hynny ydy easy. Ac yn y fenol Matthew, mae hi'n oed yn adio, o dwi wedi cadw'r rheolau yma, ond mae rhywbeth ar goll. Ffrindiau, di Cristnogaeth ddim am beth ni'n gallu gwneud neu ddim yn gallu gwneud. A mae hynny'n newyddion ffantastig. Mae Cristnogaeth am yr hyn mae Iesu Grist wedi ac yn ei wneud dros ni. Diolch byth am hynny. Ond sylwch ar ymateb Iesu. Mae yna rei gorchmynion mae wedi methu allan. Chi'n sylwi hynny? Dio ddim wedi deud, mae angen i ti gael dim diwy eraill ond fi, a paid cerfio eilyn i'w addoli. Pam dio ddim wedi deud hynny? Wel, mewn ffordd, bys fod i gallu deud, yn byse, wyt ti wedi cadw'r ddau reol yma hefyd, y gorchmynion yma, a bysa'r boi wedi gallu deud, ie, do. Achos does neb yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn ei gael yno. Yn allanol, bysa fo'n gallu edrych fel, ie, dwi wedi rhoi Iesu'n hyntaf yn fy nghalon. Sorted, hwnna hefyd. Ond mae Iesu'n gweld i gael yno. Achos mae'r ddau o'r chymyn yna i wneud hefo blaenoriaethau a calon y dyn ifanc cyfoethog. A mae Iesu'n gweld syth trwyddo fo. A mae Iesu'n deud wrtho fo, gret, wel, mae yna un peth ar ôl. Dos, gwertha dy eiddau gyd, a rhoi'r arian i bobl tlawd. A wedyn ceid i drysor yn y nefoedd. Yna, tyrd. Dilyn fi. Mae o wedi gweld syth trwyodd i calon y dyn yna. Blaenoriaeth fo, ydyw eiddo fo. Dyma lle mae o'n cael ei sicrwydd, dyma lle mae o'n cael ei statws, dyma lle mae werth o yn ei eiddo fo ei hun. Ond mae Iesu yn trio pwyntio allan i'r dyn, mae blaenoriaeth dy galon di yn y lle anghywir. Mae Iesu yn dweud wrtho fo, fi sy'n angen bod yn gyntaf yn y galon. Ti angen fod yn barod i roi'r peth yna i gyd o'r neilltu a dilyn fi. Ella ddim ein blaenoriaeth ni ydy eiddo na cyfaith, ond be sy'n dal ni nôl rhag rhoi Iesu yn gyntaf, yn flaenllaw, yn ein calonau ni. Be di'r eilunod? Be di'r pechotau? Be dyn ni'n addoli? Be dyn ni'n rhoi ein sicrwydd ynddo fo? Achos dwi'n mwyn gwybod amdano chi, ond dwi ddim eisiau gadael
presenoldeb Iesu yn siomedig. Ydy o'n benderfyniad anodd? Ydyn ni ofn colli allan drwy roi'r cyfan i Iesu? Yna mae'n golwg ni o Iesu yn rhy fach. A os dyn ni'n gwneud Iesu'n rhy fach, wel, dyn ni'n anghofio neu'n estyluso ei fawredd, yna byddwn ni'n chwilio am pethau eraill i'n llenwi ni. A dim ond yn Iesu mae bywyd i'w cael. Mae Iesu yn ddigon. Ac o weld yr Iesu atgyfodedig, y cyntaf holl bwerus, y cyntaf ers y dechrau, os yna unrhyw rhan o fy mywyd ble nad ydy o'n heiddi bod yn y cyntaf? Oes unrhyw benderfyniad ble na ellir o helpu gyda? Os yna unrhyw beth yn fy nhalon i na fedrith o ddim ei ddelio gyda? Os yna unrhyw beth yn fy mywyd i na fedra i ddim trystio i'w ofal o? Dyma Iesu y cyntaf. Mae Iesu'n deud, paid bod ag ofn. Fi di'r cyntaf a'r olaf ar un byw. Mae'r eglwys angen pobl sy'n dilyn Iesu hefo'u colonnau gyd. Pobl sy'n fodlon rhoi Iesu'n gyntaf, rhoi y cwpl i Iesu a deud, arglwydd, dyma fi, cymer fi. A yr her i ni gyd ar ddechrau wyl fel Llanw, i ni ddim just mynd trwy'r motions, i ni ddim cael y false pretenses neu'r waliau na fyny, achos mae Iesu'n gweld syth trwyddyn nhw beth bynnag. Ond i ni fod yn onest, i ni ddod at ein gilydd a gaddoli Iesu wrth i ni ddathlu ei atgyfodiad a'i fuddugoliaeth fel y groes, yr her ydy i ni fod yn fodlon rhoi'r cyfan i Iesu. Ydw i'n fodlon offrymu popeth sydd gennau i ddwylo yr un sy'n dal y cwpl yn ei law. Dyma ni Iesu y cyntaf yn ei holl ogoniant. Sut ydyn ni am ymateb? Felly wrth i'r band ddod fyny, na i jyst dweud dair o weddi, ond na i roi'r amser o dawelwch. Amser o dawelwch i chi a Duw i fod yn onest ger i frono. Amser i ddeud sori am yr hyn dyn ni'n gadael i fod yn flaenoriaeth dros Iesu'n ein calon. Ac amser i wahodd Iesu i'r lle blaen llaw yn ein calonau ni. Y fath anrhydedd, creawdwr a cynhaliwr yr holl cosmos isio trigo ynddo ni. Mae'n gwneud sens na chdi i wneud unrhyw beth arall. Dim ond y lle cyntaf na yn ei heiddi. Dim ond y lle cyntaf na mae o'n wedi prynu ni i gael i'w hun ynde. A mae'n hawdd gwrando ar geiriau fe mae Gwyl wedi rhannu a cael ein atgoffa, ond dwi'n eisiau gadael yr un peth. Dwi'n eisiau gadael efo'r peth eraill na dal yn cael y lle cyntaf na. Dwi'n eisiau rhoi Iesu'n gyntaf. Mae hwnna'n benderfyniad yn nerth yr ysbryd glân. Dyn ni angen gwneud bob awr o bob dydd. Mae hwn i chdi, Iesu. So gan ni ganu i orffen. A mae'r git gan y gan, dyn ni'n mynd i ganu'n deud dof at y gair sydd yn fwy na'r geiriau a rhoi'r cyfan i ti, Iesu.
hanaf i ti, Iesu. Maddau mi am anghofio weithiau. Sut da ni'n anghofio? Da ni'n meddwl bod amdano fi, ond mae amdano ti, Iesu. So os da chi'n gyfforddus ac yn gallu gwneud, gwylwch chi sefyll ar eich traed. Wedi dweud amen, mae'r gan yn dod i ben, do fy flaen heb ddim. Gan ddymuno rhoi, rhywbeth gwell na sioe, rhodd sy'n costio i. Profi ti fwy na fy nghan, mi all can yn ddyn, fydd fod yn ddigon i ti. Gwely yn ddofn o mewn, dan yr wyneb mae'r gwir, gwely fy nghalon
brenin yr holl fyd. Nid yw'n eiriau i gyd yn cyfleu dy werth. Ac mor dlawd dwi fi, rwyf am roi i ti. Roedd fy nghalon i. Mae o'i gyd i ti, Iesu. Gyd wedi cael ei greu ganddo ti, a gyd i dy anrhydeddu di. O Ysbryd Glân, nerthan ni i fyw fel yma, i roi chdi, Iesu, yn gynta ym mhob peth. Diolch, Iesu. Amen.